What you are about to listen to is the full version of the song Louisbourg, also known as the Complainte of Louisbourg, or in English, Louisbourg's Lament. When Helen Creighton visited Grand Étang on Cape Breton Island in 1944 to record some songs, Thomas Doucet, who resided in the neighboring village of Saint-Joseph-du-Moine, participated with much enthusiasm and interpreted six songs that evening. The following is one of those songs. C'est Titouan Blanc Perreur qui m'avait placé gouverneur de Louisbourg, ville admirable qu'on croyait en sûreté. On t'y croyait imprenable, mais tu n'as plus résisté. Is that right? Ça n'était pas manque de canon, de poudre et d'ammunition. En garnison 20 000 hommes, nous avions tant de secours. Mais je voudrais savoir comme a-t-il pris Félixbourg. Les Anglais, soir et matin, animés par leur dauphin, nuit et jour dans leurs tranchées, faisant écouler leurs eaux. 20 000 hommes par leurs hardiesses, ils l'avaient pris à l'assaut. J'ai fait une composition, moi et toute ma garnison, de sortir nos chalumiers en bourbaillant, en bataillant, en déployant nos enceintes, quittant bagages et argent. J'ai quitté 120 canons, 20 000 de poudre et de plomb, 15 000 corps de farine et 32 000 boulets. Les Anglais ont bien la mine d'y faire la guerre aux Français. J'ai fait une composition, moi et toute ma garnison, de sortir nos chalumiers en bourbaille, en bataillant. Vous excuserez la chanson, moi c'est tout ce que c'est.